Hello, mimal kim. Happy New Year bang ci tek ta hang e. Happy Christmas and Merry Christmas ci ni e. Mimal kim tungah i biak Pasian kiang pan hong pai suahtakna, daihna, gualzawhna, vangliatna khempeuh tung ngiat ta hen. Kei aw, kizat i a lam en i ngei mi taw, tua ciangin ah hong pau toto lai ning in la. A diakdiakin ah hih banga hun pha hong ngahsak i biak Pasian tungah lungdam ko hang. A nihna ah, a nihna ah maw taw, hih bangin ah a diakdiakin ah Malaysia i pawlpi sungah nopna dahna ah hong phawk, a diakdiakin ah hih banga ni thupi cianga hong phawk maw taw, a ithuai a siate ah, siapa Sia Muang ahi zongin ah, seppih, sia siamahte ahi zongin, pawlpi upate ahi zongin, advisor khempeuh ahi zongin ah, pawlpi sunga om a neu pen pan a lian pen dong tungah zong lungdamna hong pulak nuam ing. A thumna ah, ka puan tawh ka kilawm hiam cih hong dong nuam ing ei maw. Ka puan pen, ya, hoih mahmah sa kai ve. In. Noteng i itna nong lahna puan hi cih pen gen nuam ing. No, maw taw, Malaysia a om, Agape pawlpi sunga om a neu pen pan a lian pen dong tung pana hong luang thupha hi. 2025 siate pahtawi ni ah, siamah Khawl Nun hong puak puan hoih mahmah hi. Ka khelam bel hong lak nawn dah ning aw, nong letsong piakte uh etlawm lo dei teh. Tua hi-in ah, ka gen nop in bang hiam cih leh, angtang mahmah e. Hih dana letsong ka ngah ciangin ah, 2025 ah, US ka tung khit, nungkum a tung hi ing in ah, tukum ah hih taka Atlanta a upaten zong, sia aw, tukum siate pahtawi ni bawl dih hiam hong ci-in ah, Sia Kham No in, na siapa uh siate pahtawi ni bawlpih un, bang aman bel ciamnuih dan khat a ci hi in ci-in ah, ciamnuih le cihtak, deihtakin ah thasan un la, inn khat leisak un ci-in ah. Tua ciangah ka upate zong a lungnuam loin, sia aw, bangci tukum, ei pawlpi kipan cil hi hang in ah, siate pahtawi ni e bawl diam hong cih ciangin ah, ken bangci ka hiam cih leh, lungdam, nong dot uh ka lungdam mahmah hi. Ahi hangin ah, kei i lunggulhna hi a leh, siate pahtawi ni cih cianga pen, piakkhiatna zong thupi man, ahi hang e lungsim pana hong luang ngiat maw. Mihing pen kimuh cila pen, sianggen mahmah leng, ki-it pak dih hamsa kisa maw. Lungtang pana hong luang piakkhiatna pen ken lunggulh zong, hun khat ngak lai ni, kum 2 kum 3 maw, kum 4 kum 5 maw, kingak nin la, tukum bel bangbang le siate pahtawi ni bawl vet kei ni. Nong piak dih uh sum le pai ei zongin, neih le lam ei zongin ah, deih lo hi keng, deih mahmah ei zongin ah, tukum pen bawl kei ni, ka cih kum maw taw. In mai kum ah zong bangci, ka bang ka cih tam bel thei nai keng in, tukum bang tua dan a ka nial hi in. Himah ta se leh Malaysia ten, hong phawk teuteu in maw taw, siate zongin ah, upate zongin ah, pawlpi miten nong phawkna uh zong nakpi takin ah lungdam kohna hong gen nuam ing ei. Ok, lungdam kohna teng tua zah ci nin la, minute 15 a tam pen hong la ning ei tuni maw. E program te zong ka et ciangah thang a huai thei mahmah in ah, Pasian thu e gen ma in ah lungdam mahmah ding thu pen, tuni pen lungdamna thu, lungdam pawi mah bangin ah lungdamna thu pen bang hiam cih leh, dilamah hih e pawi bawl ma ko pen hiah, Christmas Eve na bawl thei ing in ah khangnote tawh, naupang, kum 8, kum 9, kum 10 pana kum 30 kikal in, biakpiaknate nei khawm in ah Jesu Khrist i hehpihna, Jesu Khrist i gupna thu ka tangko ciangin ah naupangte mi li in ah Jesu Khrist pen gumpa honpa hong sang ahih manin ah, tukum, lungdam pawi ah pen angtang huai mahmah pen, Atlanta a om maw taw, e naupangte, e khangnote mi li in ah Jesu Khrist gumpa honpa in ah hong sang hi cih zong tua lungdamna thu gen nuam hang. Ok, tuni in ah, Sia Muang in ah, hong piak mah bangin ah maw taw, Pasian kammal lamah pai pah leng in ah, unspeakable maw taw joy ci-in ah, kama gen zawh loh lungdamna. Hih tawh kisai in ah, ei e bulphuh nop pen ahi a leh, Mary in ah maw taw, Topa tungah phatna lasakna tua bulphuh nuam hi hang. Luka a lian 1 a neu 46 pan 47 ah bang kimu hiam cih leh, tua ciangin Mary in, ka lungsim in Topa phat a, hong hun Pasian hangin ka nuam mahmah hi ci hi. Halleluiah. Mary in ah ka lungsim in Topa phat a, hong hun Pasian hangin ka nuam mahmah hi ci. Hih Mary nuntakna lungngai leng bang kimu kha hiam cih leh, a lungdam nang thu pen ka ngaihsut cianga pen hamsa mahmah dih hi. Nungak siangtho ci ni, in a virgin mahmah, pasalte tawh a kisawh kha nai lo numei khat tungah pen thakhat thu a lamet lohpi a nau hong pai dih. Hih dinmun ah a lungkiat mahmah dih, a thanem mahmah dih laitaka, mataw, a maimial mahmah dih laitaka, bang hangin ah Mary in Topa tungah, mataw, kama gen zawh loh zah a Topa tung lungdam ko thei hiam ci-a ka lung ngaihngaiht ciangin ah Topan, mataw, ama Lai Siangtho tawh hong hopih thu thum tawh gen nuam hang. Khatna ah mipilte, Matthai a lian 2 a neu 1 pan 2 sungah sim leng bang kimu hiam cih leh, Herod in Judea gam kumpi a sep hun laitakin tua gam sung Bethlehem khua ah Jesu a suak hi. A suak khit phetin aksi thu lamsangah a siam mi pawlkhat nisuahna lam panin Jerusalem ah hong tung uh a, Jew mite kumpi dinga naungek a hong suak pen koi lai-ah om ahi hiam ci. Nisuahna lam panin amah aksi hong suah ciangin ka mu uh a, amah a bia dingin ah hong pai ka hi uh ci hi. Tua ciangah Jesu hong suak cianga pen mipilte in ah bang ci hiam cih leh, koi ah tua Jesu, naungek kumpi Jesu om hiam ci-in ah mipilte in ah hong zong hi cih pen kimu kha hi. Mipil tawh kisai in ah thu tawmkhat sut nuam hi hang. A diakdiakin ah e theihtheih mataw hih Isaac Newton e cih, amah 1641 pana 1727 kikala a nungta khat hi in ah, amah pen mathematics lam le physics lam, ahih kei leh astronomy a cih hih nekha beidah lam maw, Kawlpau kawm lengin ah mathematics maw, tinchia lam, cianga scientist, physics lam ci ni, a dikah physics lam ahi zongin ah, dema ci astronomy lamah saya tasu ci ni maw, sia khat level munah a diakdiakin ah physics lamah the father of physics a kici. Tua pa pen amah a pil mahmah hi in ah, aman pen bang ci hiam cih leh, leitunga hih a diakdiakin ah hih astronomy a cih hih Sejawara University pen leitung, hih leitung kilamzia pen a et et cianga pen Pasian a bawlpa pen nakpi taka om takpi hi ci-in ah, up cih taka um in ah, muang cih taka muang hi ci. Hih leitung zia teng, a kilamzia, leitung i, mataw, hih vantung a diakdiakin ah hih nekha beidah ahi, mataw, Sejawara thu a et cianga, lei vantung zia pen et cianga, hih phansinshin Pasian pen a bawlpa pen om taktak hi ci-in ah, aman pen, aman scientist tam tuk sai in ah, aman mataw, khamuanna nei in ah, Pasian pen up cih taka hong um hi cih pen kimu. Tua ciangin ah Francis Collins a cih 1950 ah, amah pen geneticist ka ci, hih bizah pinyashin maw, khanggui zoma i pilna a siam mahmah in ah, tua pan a kankana le pen, aw, Pasian a om loh phamawh hi ci-in ah hong mu kha hi ci mawk hi mate. Tua ciangin ah mipilte in zong amau pilna tawh a kankan uh a le a nungta Pasian pen mu kha hi. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. In ah nihna ah bang kimu hiam cih leh, tuucingte, Luka a lian 2 a neu 8 pana 11 ah kimu in ci-in ah, hih sungah a diakdiakin ah ka lak nop pen bang hiam cih leh, a vek a hong sim vet ning in la lak lo in cin. Tua hun laitakin gamlakah a tuuhonte a giakpih tuucing pawlkhat a om uh a, amaute kiangah Topa vantungmi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute hong tan ahih manin lau mahmah uh hi. Ahi zongin vantungmi in lau kei in, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note adingin ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi ci. Praise the Lord. Note a hong honkhia ding, note hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi ci hi. Hih sungah bang hangin ah tuucingte kiang vantungmi in David khuapi sungah note a honkhia ding Khrist Topa hong suak hi cih hong gen sese hiam cih ka kan ciangin ah hih hun lai-in hih, mataw, amau i hih Bethlehem ah hih Jew-te i gamah pen a ukte pen Rome te hi in ah, Rome Emperor te in ah a uk laitak hi in ah amau pen a lungneu mahmah hi ci mawk ahi ve. Hih Jew mite pen mite namdangte i ukna khat thuak lai, a thuak bek tham lo a pen hih tuucingte pen hihte lakah a kinengniam mahmah pawl, mataw, a lungneu, a thanemte pawl hi ci mawk ahi ve. Tuate amau mite i tuhun pau le mite i pampaih laitak a om laitak a pen amau kiangah kuang pai hiam cih leh vantungmi hong pai in ah thakhat thu a lau kei un. Note dingin ah la lungdam mahmah ding thu om hi ci. Tunin David khuapi sungah note a honkhia ding Khrist Topa hong suak hi ci. Hih hun lai pen Rome kumpite in ah pen amau pen ci ni, a simmawh laitaktak, a thuak lah mahmah laitak a amaute a honkhia ding a Jesu hong pai a cih ciang a pen amau pen a lungneuna, a lung thanemna, mataw Kawlpau kawmna a teng nge sih teng pen hong veng in ah lungdamna hong ngah hi ci. Praise the Lord. Tua ciangin ah tuucingte tungah Topa i vangliatna kimu hi ci pen nihna gen nuam hang. Thumna ah Joseph le vantungmi hih sungah, a nuai-ah, mataw, a diakdiakin ah Matthai a lian 1 a neu 20 pan 21 hi in ci in ah a nuai-ah teng hong sim leng in ah 21na ah amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min ding Jesu na phuak ding hi ci hi. Hih sungah bang kimu hiam cih leh Joseph pen thuman mahmah nuam, a thuman tiltel nuam, kei thuman nuam ing a ci tiltel khat hi. Tua ciangah a lawm ngaihnu pen zuthawl a piak khin, ei ngeina bang le zuthawl a pia khin, a piak khitsa Mary pen lamet lopi a nau hong pai ciangah, aman pen mataw, a Mary theih loh kal a pen mataw, tuhun pau le taisan nuam, paisan nuam, tua hun laitak a pen a mangah vantungmi in hopih lian ahi ve. David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in hong gaisak ahih manin amah tenpih ngamlah kei in ci mawk ahi ve. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ci mawk hi. Mawhna pana honkhia ding. Ahih ciangin ah tengpih ngam in, daipih ngam in ci mawk ahi ve. Tuni in ah sanggam naute hih sungah Pasian pen mawh maisakna hong pia thei pa hi. Matthai a lian 18 a neu 21 pan 22 sungah nungzuite in Jesu kiang bangzah vei mite mawhna, i sanggamte mawhna maisak ding a ci a leh sagih mun 70 ah maisak ding hi hang ci mawk hi. Sagih a cih gen a khiat laina pen kicing hi cihna hi a, a bang a gennopna in ah mihingte khat le khat pen mawh maisakna cih pen mataw tang, unconditional love a cih mah bangin ah deidan ah mataw, ciangtan a nei lo itna tawh khat le khat ki-it ding, kimaisak ding, kitelsiam ding. Tua ciangah Lungdamna Johan a lian 3 a neu 17 ah bang ci, kei pen ahi a leh, Jesu pen ahi a leh pen mite mawhna hanga thukhen ding hang pai hi keng ci mawk ahi ve. Thukhen ding, na mawhnate hang, e mawhna hanga thukhen ding hang pai hi lo. Tua mawh nei mite mataw suahtakna hong pia ding, hong honkhia ding a hong pai, mawhmaina hong pia ding a hong pai ci mawk hi. Halleluiah. Tua ciangah tuni in ah hih teng thum et ciangin ah bang mukha hiam, bang mukha hiam cih leh Jesu hi a leh pen khatna ah kumpi hi cih pen mipilte in mukha mawk hi. Tuni in ah mipilte in pen Jesu pen zong hi. Halleluiah. Mipilte in Jesu pen zong hi khatna ah. Zong bek tham lo in ah amaute pen tua kum, amau pen a zong Jesu pen kumpi hi ci mawk hi. Tua ciang tuni in ah mipilte nuntakna hi a leh pen Jesu pen zong hi. E nuntakna sungah tuni in ah mipil dinmun khat ahi a leh tuni a Jesu pen zong ngiat ding hi hang. Koici zong ding? Amah pen kumpi hi ci in ah, amah pen kumpi mun ah koih in bia ngiat ding hi hang. Nihna ah Jesu pen hong honkhia pa hi cih pen phawk ding hi hang. Sanggam naute tuni in ah tuucingte nuntakna dem ah i gen mah bangin Jew, amau Jew dinmun hi a, Rome ten mataw a nengniam mahmah laitak bek tham lo a, tua Jew-te lakah zong pen mite i pampaih, innkuan sungah tauto mai ah mataw a kizang thei lo a, a thanem penpen nuntakna khat hi a tuucingte dinmun pen. A hiang tua mun ah pen, tua mun ah pen Jesu i lungdamna thu hong puak ngiat ahi ve. Pasian lungdamna in amau kiang pai ngiat e. Mipilte in zong a hiang hih a thanemte kiang Jesu i hehpihna in ah, hotkhiatna in ah hong zong ngiat, aman hong zong ngiat hi. Tua ciangin ah eite pen lungneu ding om lo hi. Jesu hanga tuni in ah eite pen a suaktate hi hang cih pen nihna ah gen nuam hang. Thumna ah bang hiam cih leh, Jesu pen itna Pasian hi. Tuni in ah Joseph in ah, mataw, a lawmnu pen taisan sawm, ama i thanemna pen, mataw, panpih sawm lo in ah taisan sawm hi. Ahi zongin ah tuni in ah mihing khat i thanemna pen panpih ding, huh ding, bang ci leh Jesu pen itna Pasian hi mawk ahi ve. Khat le khat ki-it ding, amah mahmah pen itna Pasian hi mawk ahih ciangin, Pasian pen itna Pasian hi cih pen thumna gen nuam hi hang. Tua ciangin ah Mary in bang hangin ah hih bangin ah hamsatna thuak pipi a, ama i a chini en lo in ah, a thuak dingte en lo in ah, a sunga naungek i thu a ngaihsut ciangin ah, Topa hoih lua teh, Topa hoih lua teh, mi khempeuh adingin, Late, mata Luka a lian 2 a neu 10 ah bang ci, ahi zongin vantungmi in lau kei in, mi khempeuh a lungdamsak ding ci mawk ahi ve. Tua ciangin a sunga om naungek pen mi khempeuh a lungdamsak ding ci a theih mana, amah pen Topa tungah ama i a thuak ding a hamsatna, mite pampaihna, mite gensiatnate pen a theih, thei pipi mah in ah, tua ciangin Mary in ka lungsim in Topa phat a, hong hun Pasian hangin ka nuam mahmah hi. Kama gen zaw hi lo, lungdamna kei sungah om hi a cih mah bangin tuni in ah, 2025 lungdam pawi Christmas sungah, mataw, eite zong Agape pawlpi sunga om, a neu pen pan a lian pen takna sungah zong Mary in ah kama a gen zawh loh lungdamna a neih mah bangin ah, ei mimal khat ciat tungah zong tua lungnopna, tua lungdamna om ngiat ta hen cih pulak nuam hang ei. Topan minthanna ngah hen o le lungdam mahmah ei. Topa thupha.